Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta hadirin dan hadirat jamaah subuh yang kami muliakan, berdasarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipauangngi Nabitta, "Wa dzakkir, fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Apparingerrakko Muhammad, appakaingekko Muhammad. Nasaba ternyata ro mapparingerrangnge, mappakainge'e ro, maka ladde ga gunana ri sesena to mateppe'e. Nah, oleh karena itu, saya cuma ingin mengingatkan kepada kita semuanya. Pasenna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, "Man amila shalihan falinafsihi wa man asa'a fa 'alaiha, wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Aga bettuanna ya, Bu, Pak, "Man amila shalihan falinafsihi"? Bettuanna nigi-nigi to mappigau deceng, amal madeceng, amal soleh, dia sendiri yang memiliki. Dan barang siapa yang berbuat hal-hal yang dilarang oleh agama, gaga nattengngi Puang Allah Ta'ala tapigau, idi sendiri bertanggung jawab matu. "Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid," iyaro Puang Allah Ta'ala de nengka nagau bawang atanna. Jaji pakkutanana makkokkoae, siagani kira-kira umurutta na kega mega decitta na jata? Perlu ini, Bu, Pak, selalu kita introspeksi diri kita masing-masing. Perlu simata ikapesa aleta, ikaparessa aleta. Kenapa? Karena ternyata apa yang kita lakukan di dunia ini, kita akan nanti pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu passabarenna napamateki Puang Allah Ta'ala, "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Passabarenna napamateki Puang Allah Ta'ala, nasaba meloki nawala Puang Allah Ta'ala sininna gaga pura tajama ko lino. Iyako mega decetta, insya Allah napatamaki suruga Puangnge. Iyako mega jata na de naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala, matamaki naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Nah, hadirin yang kami muliakan, maka tepat sekali pesanna Pangulutta Umar bin Khattab, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Taparessai aleta ri wettu de'napa naparessaki, ri wettu de'napa naparessaki. Lebbi ku idi misseng aleta daripada te missengngi. Lebbi ku idi paressai jolo aleta, nappa naparessa tokki matu esso ri monri. Magi napauangngi Umar makkoe, nasaba makega to macca kapesa itu na dirissa kapesa alena. Napusingi maneng urusanna tauwe, na padahal alena dinissa pusingi alena. Ini yang jadi masalah sebenarnya dalam umat kita ini. Hadirin yang kami muliakan, kalau tidak salah tadi malam atau kemarin saya ditelepon oleh alena to malebbi tadi, Pak Imam, Pak Ustadz, makkada iporennuki maccarama. Saya pusing, aga na jemi accaramangnge. Apa yang kita mau caramakan? Karena persoalannya waktunya mepet, sementara ceramah itu tidak sembarangan. Lama saya merenung, hadirin yang kami muliakan, sehingga ada lahir catatan kecil seperti ini. Makkadaka ko de usalai tanggala 16 matu uleng Pemeddi, itu hari kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, saya berpikir, iyaro Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aga je gunana ilantik mancaji nabi? Apa manfaatnya, apa gunanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus menjadi seorang rasul? Pusingna. Saya baca kitab At-Tafsirul Munir yang ditulis oleh siapa namanya? Wahbah Zuhaili, engka ko tafsirna yase otoe. Ada juga di apa namanya, Tafsir Muyassarnya, kalau nggak salah siapa namanya, Doktor Aid Al-Qarni. Sehingga saya tidak bisa tidur tadi malam. Tessamoro, tette 1 mopi wangka kuro e. Nah, tette 1 mopi wangka kuro, kakai mana ko nasang atai pangaro. Jam 1 tadi malam saya ada di sana sendiri di situ, yase otoe. Saya berpikir, nalolo to matinro nala deceng. Hadirin yang kami muliakan, ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu engka tellung rupa tujuanna nautusu mancaji suro pole ri Puang Allah Ta'ala sesuai yang tertera dalam surah Al-Jumu'ah ayat 2. Aga napau Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan ini menjadi nasihat buat kita semuanya, ya, ayat ini. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasula, rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hadirin yang kami muliakan, aga bettuanna ya ewe? Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan. Dialah Allah yang telah mengutus kepada kaum ammi. Yang dinamakan ummi itu orang yang tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Nah, jadi iyatu, Bu, Pak, mutusu i Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lanti mancaji suro. Apa itu idi biasa risseng kada laingngi tu nabi, laingngi rasul. Nah, ada yang mengatakan bahwa itu yang dinamakan nabi, dia mendapat wahyu tapi tidak disuruh untuk menyampaikan wahyu itu. Ya tosi telah disuruh dia menerima wahyu dan diperintahkan untuk menyampaikan wahyu itu. Nah, jadi Puang Allah Ta'ala tu sitongenna, Bu, Pak, mutusu i Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah orang ammi. Nah, kemudian yatlu alaihim ayatihi. Nah, di sinilah tujuannya yang pertama. Yatlu alaihim ayatihi. Tujuanna Nabi Muhammad, yatlu alaihim ayatihi. Nabacangngi tauwe aya-aya'na Puang Allah Ta'ala. Aga tujuanna bacangngi? Bare mitau i namateppe, sarekkoammengngi salama lino, salama ahera. Kemudian yang kedua tujuanna, wa yuzakkihim, untuk mensucikan hati mereka. Dega namapaccing atinna, niga na to yaseng to macarepa atinna. Tau de'e namateppe ri Puang Allah Ta'ala to macarepa atinna itu. Ya to mappadduae, Bu, Pak, to macarepa atinna itu. To maja sipa'e, to maja pangkaukenna, to maja macarepa atinna itu. Nah, itulah tujuannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus di permukaan bumi ini, menjadi rasul untuk kita semuanya. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Tujuan yang ketiga, de' nabaca bawangngi, tapi napagguruki, napagguruki Korang, napagguruki sunnah. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Walaupun adanya orang-orang Arab pada waktu itu sebelum datang Nabi Muhammad, dia berada dalam keadaan sesat. Nah, hadirin yang kami muliakan, jadi catatan saya di sini bahwa Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus kepada orang Arab, dan sebenarnya bukan hanya untuk orang Arab, ini, tapi untuk kita semuanya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Semua alam, bahkan bukan hanya manusia, diutus kepada jin, diutus kepada manusia, diutus kepada seluruh makhluk yang ada di bumi ini. Makanya kita umat Islam ini seharusnya membawa rahmat, bukan membawa azab. Jadi, ini isyarat, Bu, Pak, bahwa Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya juga ndak tahu. Kita mengatakan bahwa Nabi Muhammad itu tidak tahu membaca, tidak tahu menulis, tapi kenapa dia membacakan kita ayat-ayat Al-Quran? Kemungkinan napalai nappa nabacakki. Nah, seperti itu. Nah, karena yang jelasnya dalam Tafsir Munir itu seperti itu. Nabi Muhammad itu ammi, tapi dia membacakan kita Al-Quran. Apa artinya ini, Bu, Pak? Itu isyarat buat kita semua umatnya bahwa harus ki rajin-rajin mengaji. Harus ki rajin membaca Al-Quran. Kemudian hadirin yang kami muliakan, yang kedua, aja tabaca bawangngi akorangnge, tapi usahakan menjadi obat dalam jiwa kita masing-masing. Hadirin yang kami muliakan, iya tu korangnge, Bu, Pak, pabbura tu korangnge ya. Bukan hanya bahwa penyakit hati, ada juga yang mengatakan bahwa mengobati badan. Dan termasuk itu, Bu, Pak, ternyata Suratul Fatihah banyak sekali manfaatnya. Al-Fatihah itu, de muissa kada magi, de nabarakkakiki. Karena pernah satu kejadian, hadirin yang kami muliakan ya, ada orang baru-baru masuk Islam. Tapi napahami masellang, natama selleng, de napada makkokko tau, tama bami selleng kacio-cio, pa melo mabbini selleng. Nah, jadi tama selleng. Iye tauwe, hadirin yang kami muliakan, suatu ketika kan mabela bolana, mabela kamponna pole kamponna Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sang laki-laki ini lo mangolo ko Nabitta, makkada melo ka tama selleng. Ya, purana tama selleng, ipaggurung kada makko-makkoahe. Jadi naccuritangngi Nabitta. Ya, pa ipauangngi kadaga passabareng mutama selleng, kada makkoe, engka tau janga wewa siruntu, lo bacangngi Suratul Fatihah, magi nengka madising. Madising tau jangangnge. Barakkana Suratul Fatihah. Nah, inilah, Bu, Pak, yang menjadi persoalan kita sekarang ini. Magiro ko idi bacangngi tau jangangnge Al-Fatihah, magi de nami paja. Bisa-bisa namui dipabbaca meto jangan nataro. Nacobanna, Bu, Pak, nabarakkaki ki, na de nagaga pasal rumah sakit dadi. Engkana tau jangan bacangngi ro, engkana akoro bacangngi Suratul Fatihah. Nah, karena itu, hadirin yang kami muliakan, salah satu caranya bare nabarakkaki ki, Bu, Pak, akorangnge, pekko carana namapaccing atitta. Kemudian yang kedua, sarekkoammengngi nabarakkaki ki korangnge, itu wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Taggurui, Bu, Pak, bettuanna korangnge. Taggurui akkattana korangnge, insya Allah napasalamaki Puang Allah Ta'ala. Ini intinya. Nah, kemudian hadirin yang kami muliakan, ternyata jadi yang jelasnya, iya tellui agaga, Bu, Pak, tujuanna Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus di permukaan bumi ini menjadi seorang rasul. Jadi, iyanatu idi umma sellengnge, rogi laddeki sebenarna ko de nerissa mangaji. Ini isyarat. Rugiki ko de nerissa mangaji. Anakta, Bu, Pak, de nissa mangaji, rugi laddeki. Kenapa saya, Bu, Pak, katakan rugiki? Nah, luar biasa sekali itu manfaatnya membaca Al-Quran. Iyatu, Bu, Pak, ko engka keluargata mate to. Keluargata mate. Naibacang Quran, itu kan ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Yako tannia anakna mangajiangngi, tannia keluargana mangajiangngi, tannia appona mangajiangngi, ada pendapat ulama yang mengatakan de nalettu itu. Apalagi baca Qurannya. Ada memang pendapat seperti itu. Kemudian pendapatnya Imam Ahmad bin Hambal mengatakan, namo toleng mangajiakki, yang penting mannia makkada uniakangngi appalanna tatteppa untuk almarhum atau almarhumah, maka insya Allah akan sampai. Nah, inilah yang perlu kita pahami umat Islam, bahwa ternyata perbedaan pendapat di kalangan para ulama itu. Saya juga heran, hadirin yang kami muliakan, ini terlalu dibesar-besarkan. Karena ada juga orang yang tidak mau menerima perbedaan sehingga kita saling mencela. Eloku ya, Bu, Pak, to, kalau ulama kita yang berpendapat seperti itu, tidak usah kita saling mencela. Ya, ku iya, Bu, Pak, secara pribadi to. Ko engka tau mate naundang mattaksia, na de namelo mangajiangngi keluarganya, silakan, ndak jadi masalah. Ndak jadi masalah ji. Tapi persoalanna, iya ko engka tau mangaji, mangajiangngi, Bu, Pak, to matena, nengka anakna pura kajiang, mappangewatte, Bu, Pak, ko yase bola. Iya. Nasaba anakna ro to matewe, de namelo ko yangajiangngi indo'na. De namelo ko yangajiangngi ambo'na, aja na, de'ga gunana yangajiang to matewe. Niga to suro tanna mangaji memang wattunna tuo. Ako de nissengngi. Mauku itu aja na mangampareng. Anda siapa? Toh. Jangan langsung makkada de nengka napigau iya Nabitta, ini menjadi persoalan di kalangan umat, Bu, Pak, toh. Matu he. Nucawe si mammaulu, te sipangewa-ngewa si rumah sellengnge. Engka makkeda jangan bermaulid, ada yang mengatakan begini. Tidak usah kita terlalu berdebat seperti itu. Kenapa? Karena tidak satu pun hadis yang melarang orang bermaulid. Engka ga? Dan tidak satu pun ayat yang melarang orang bermaulid. Kemudian yang kedua, itu yang memerintahkan kita bermaulid adalah ulama kita. Yang melarang kita bermaulid adalah ulama kita. Nah, bagaimana kita memahami bid'ah ini? Ya, terserah Anda. Yang jelasnya saya mengikuti pendapatnya Imam Syafi'i. Saya mengikuti pendapatnya Ibnul Asir dalam, apa namanya, bukunya ini, di. Saya mengikuti pendapatnya Imam Nawawi bahwa saya mengikuti pendapatnya Al-Izz bin Abdissalam. Aga naseng bahwa bid'ah itu terbagi dua. Engka yaseng bid'atul mahmudah, engka yaseng mazmumah. Engka yaseng bid'ah makanja, engka yaseng bid'ah maja. Kega natella bid'ah maja, uppanna-uppanna bertentangan siba Korangnge, itulah yang dinamakan bid'atul mazmumah. Uppanna-uppanna bupa sejalan dengan Al-Quran, namo de nengka napigau Nabitta, de nengka napigau sahabat e. Tapi sejalan dengan ajaran Al-Quran dan tidak bertentangan dengan Al-Quran. Itu yang dinamakan bid'atul mazmumah. Apa namanya? Mahmudah. Nah, jadi bupa ero ya waccinrolai, terserah Anda. Ya, ku siapa ku mammaulu aja nah. Dan saya tidak pernah membid'ahkan Anda kalau Anda kajian. Pada itu nengka nakajian Nabitta Nabi Muhammad. Dan saya juga tidak membid'ahkan Anda kalau Anda tarbiyah. Dan saya tidak menganggap Anda bid'ah kalau Anda khutbah Jumat pakai bahasa Indonesia. Nabi Muhammad de nengka nakkatobba pakai bahasa Indonesia. Nah, inilah yang penting sekali kita, Bupa, perlu kita perhatikan. Kenapa saya ungkap persoalan ini? Pusingnga mite to, Bupa, di Facebook itu dan di mana-mana selalu orang berdebat dengan itu persoalan. Sementara kita lupa tujuannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus sebagai seorang rasul. Iya, hadirin yang kami muliakan, tellue aga-aga napigau Nabitta yutusi, tellue aga-aga. Yang pertama adalah yatlu alaihim ayatihi, nabacangngi Akorang, kemudian napaccingi atinna, atanna he, asenna tauwe, kemudian napagguruki kitta. Apa tujuannya sebenarnya yang tiga ini? Tujuannya yang tiga ini adalah innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Tujuannya untuk memperbaiki akhlaknya manusia. Tujuannya untuk memperbaiki akhlaknya manusia. Saya pernah ditanya orang, "Ustaz, kega na je selleng makanja? Kalompo aga na kaminang makanja? Kalompo aga kaminang makanja? Selleng aga na kaminang makanja?" Nah, saya kasih tahu ini hadisnya. Kajian yang terbaik itu yang mengajak orang untuk pada loki menu pada pakanjaki sipata. Pada loki mebu pada tu makkiada. Pada loki me kita mempunyai sifat sopan dan santun. Karena ajaran agama Islam itu ajaran akhlak sebenarnya. Sehingga apapun yang kita lakukan di dunia ini, apapun yang kita kerjakan di dunia ini, pasti ada semua tuntunannya dalam agama. Meloki mattama WC-we, engka makkada aje kanammu, aje kirimu umpamanya to, tamaki masigi, kaki kanan, tamaki WC-we, aje kiri, mattamaki WC-we, akkoi baca he, mattamaki masigi, akkoi baca he, massuki, akkoi baca he. Apa tujuannya? Serekkuammengngi makkiadaki. Supaya kita punya sopan santun. Makanya hadirin yang kami muliakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, yang paling banyak memasukkan orang ke dalam surga, taqwallahi wa husnul khuluq. Mitauki ri Puang Allah Ta'ala sibawa makanja sipata. Pada loki mebu pane-tane aleta makanja moga je sipata ro. Coba. Makanja moga sipata, hadirin yang kami muliakan. Maga sipata. Paggalukki, aguru pekko carana maggalung. Erang akkorome kamponna tauwe. Di, iya biasa pitauwe makamana lebba. Iya makkokko sijakka mani pitau dessa, kanaga manrei. To dessa. Makkadanu naseng ustaz balau sapa aga balau bingkung mana pitau mupancaji galung itu e. Coba, coba kali ini bukan persoalan toh. Ini persoalan paggalung, agguruki mancaji paggalung. Man akhadha shibran minal ardi zulman tuwika ila sab'i aradin. Nigi-nigi male tanana tesijakka, ipaddanteki matu lettu tana pitu lapi. Passumpajangngi, pappuasaki, tuli loki umrah, magalaki. Ini pagalung ya, tacappuri pitawui, patottongi manekki matu, tasori moni pitawui. Coba nih kan, hadirin ya kami bilang taddampengeng empat nih. Nah, ini jadi persoalan. Weh, lebba paga pitawui riolo, tassiddi metero we makko sijakka mani. Magi wisseng makkoro rupa, pakkoro kampung kami cai pole galungnge. Dan bukan hanya di situ saya lihat makko maneng. Makkangoarami tauwe. Padangkangngi hadirin yang kami muliakan, jadikan itu bupa mancaji padangkakki to. Mancaji padangkakki yang sesuai dengan peraturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, papagguruan agamata. Aja napada koro pabbalu bale wita e. Nalanggani balena. Aga senna e. Ini sekarang nalanggangi passampu, passampuring kapa di? Passampuring. Natutu ro passampoe, bare mega rita senna tama kompilasi jeppuani. Ini persoalan, Bu, Pak. Tanna toga je penipuan senna iye. To, idi padangkang hati-hati ki. Menreki umrah, menreki maga, hati-hati ki hadirin. Taddampengeng padangkangnge, Bu, Pak, dena tu isinggung ki di, tapi kan tu sipakainga makkokkoe. Apalah gunanya kita kaya kalau pada akhirnya kita masuk neraka? Apalah gunanya kita kaya kalau Allah murka kepada kita? Hati-hati ki, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan. Aja mona mega ladda taggurui. Agi-agi tajama sesuai itu taggurui itu. Makkada aga je iye. To, aga iye. Padangkang agguru mancaji padangkangnge makanja. Agguru mancaji padangkangnge manini e mitau ri Puang Allah Taala. Dan inilah tujuannya agama Islam itu. Magi, Bu, Pak, melo pakanjaki sipa'ta. Jadi, padangkangnge, iyanaro tagguru ero. Kemudian, apa yang perlu kita pelajari sekarang, yang tidak pernah kita tinggalkan? Yang pertama adalah, de nengka nasalaiki Puang Allah Ta'ala. Iyanaro tagguru ero. Makanya para ulama kita mengatakan bahwa ilmu yang paling perlu kita pelajari adalah ilmu tauhid. Paddissengeng kaminang parellu naggurui maneng tauwe. Tidak ada yang dikecualikan, orang kaya, orang miskin, orang tua, orang muda, semuanya wajib mempelajari adalah ilmu tauhid. Ilmu appassewang ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, Bu, Pak, iya ko makanja appassewwatta ri Puang Allah Ta'ala, makanja akkiada'ta ri Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah idi na tau manyameng ri lino. Iya. Saya teringat, loka siruntu gurutta ko Campalagian ini, karena saya lama di Campalagian ini, kurang lebih 7 tahun kayaknya belajar kitab kuning di sana. Upodangngi gurutta makkada, meto aseddingngi mappatettong aga senna pesantren baca kitta gondolo, Puang. Tapi de je nasiaga wisseng, de'pa nasiaga paddissengekku sedding. Siddi pesenna ko iya. Appagguru bawanno, Mbo. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Appagguru bawanno. Iya ko mitauko ri Puang Allah Ta'ala, Allah pasti akan memberikan petunjuk kepada kamu. Makkada makkui kalola pesantrengnge, makko makkue. Tidak usah terlalu banyak teori. Iya ko Puang Allah Ta'ala bimbingko, Anda tidak akan ke mana-mana. Nah, hadirin yang kami muliakan, ayat ini dan itu tadi saya dengar kita baca di, "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Ini hadirin yang kami muliakan. Dunia ini, Bu, Pak, rumit sekali. Rumit sekali sekarang ini dunia. Pusing maneng te karena pekko je carana na mega duit e. Maka taseddi dega cocok mo pawero. Maka na pusing te mako pekko carana mega duit. Kan makkero to. Pekko carana na manyameng nyawae. Ternyata dalam Al-Quran ada caranya. "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Iya ko mitauki ri Puang Allah Ta'ala. Napiteki Puang kada iya mola bare mega duit. Napiteki Puang Allah Ta'ala kada kau mujama he. Baraja mubangkerro e. Kan seperti itu. Nah, itulah saya pernah juga ceramah. Iyaro wettukku massikola ko Kaballangang, saya sering dengar, saya sering dengar bahwa iyaro gurutta Ambo Dalle, kan mabbangung pesantrengngi. Iya ko mecappu duina, maderri gare lolongeng di ko yawanang kanguluanna. Nakkeda hadiah tu minallah, hadiah pole ri Puang Allah Ta'ala dui. Padang katu dui bangnge tassio di ko ta 5 juta ke 10 juta ke passiona. Kada bambe ri to sialena tanna kada bambe ri, hadiah tu minallah. Jadi iro ya Abu pamakkutana ka. Iruntu ka gurutta, Profesor Doktor Haji Abdul Rahim Arsyad, MA di gurutta, Doktor Rahim yang terkenal itu. Upodangngi makkada ka Puang kami wakkutanang ko idi. Itu kasusnya gurutta Ambo Dalle, makkeda maderri runtu dui ko yawana engka ngola na tonga gajero. De toga na mabballe mi tauwe untuk mengangkat pamornya beliau to. Ternyata gurutta Doktor Rai mengatakan betul itu. Tongang itu naseng. Karena dia saksi sejarah, Pak, sapiri utona gurutta to. Dia tahu tentang dia. Makanya aga napodangnga, makkeda tu ko kabara'na gurutta, engka kaligrafi taroki pada je. Aga taroki, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ya ko engka to tanai gare gurutta karekenroki mala di Puang, ajallo mi ro kadang kaya mubaca Yasin. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi tau mitau ri Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja. Kalau dia punya persoalan, dia punya problem, dia punya masalah, Allah akan memberikan hidayah, memberikan petunjuk supaya orang yang menghadapi problem ini akan keluar dari masalahnya. Coba. Puang Allah Ta'ala pau ye he. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Narekko makurangi duina, makurangi dalle'na, alena malekki dalle tanrisa'na-sa'na. Iyaro tellae tanrisa'na-sa'na, de nale kalkulator. Kan makkoro di, itu ditissengngi siddi tambah siddi dua. Yang makkeda kongke yanu melli kue 100 sebbu nalliangngi, berarti saro ka 20 sebbu. Kan makkoro iyaro tellae kali-kali. Iya tellae la yahtasib, tappangka bawammi de tissengngi. Jadi pole kegi je, barang kamakkue, barang ka toko iya melli dan lain sebagainya. Nah, karena itu hadirin yang kami muliakan, iya ko meloki mite nyamanna lino, intinya ajaran agama Islam itu akkeada. Jadikan akhlak dalam kehidupan kita ini adalah barometer dalam menilai sesuatu. Ampewe. Sifat, hadirin yang kami muliakan, bagaimana dengan sifat kita sekarang? Umat Islam, saya baca di media sosial, aja ne podangi ini, kada kega kabupaten ero tissamo tu kapang. Karena ada kabupaten di Sulawesi Selatan ini darurat 4S. Darurat 4S. Sabu-sabu, showbiz, sabun ayam dengan seks bebas. Ini persoalan. Mudah-mudahan tenna toi di kampung tenna kenna to. Mudah-mudahan tennia to. Magi ta micawa. Tennia to ko peli na kenna. To. Hadirin yang kami muliakan, saya mengungkap seperti ini, bukan kita mau menganggap diri kita lah yang paling suci. Saya mengungkap persoalan ini bukan untuk menjelek-jelekkan saudara kita, tapi kita mau menjadikan bahwa harus ki, Bu, Pak, menjadi nasihat ini. Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Ibnul Qayyim, Bu, Pak, he. Makkutana Ibnul Qayyim, hadirin yang kami muliakan, alena matu jawab ero pertanyaan ini. Aga pakkutanana? Makkeda iyaro Nabi Adam nassu pole, ipassu pole suruga, aga je passabarang ro? Aga passabarang ipassu Nabi Adam pole suruga? Aga passabarang, Bu, Pak? Iblis itu menjadi laknatullah. Itanro-tanroi pole ri Puang Allah Ta'ala. Aga passabarang, Bu, Pak, kaum Ad? Ripaturungeng paccalla pole ri Puang Allah Ta'ala. Aga, Bu, Pak, passabarang umma'na Nabi Lut? Napaturung Puang Allah Ta'ala paccallangnge. Paturungi paccallang. Aga passabarang, Bu, Pak, umma'na Nabi Syuaib? Ripajinai paccallang. Aga passabarang, Bu, Pak, umma'na Nabi Nuh? Nalabu. Datang tsunami, datang air bah, banjir labu lino. Aga passabarang nakkuaro? Aga passabarang, Bu, Pak, Firaun? Harus tenggelam di Laut Merah. Dan jasadnya Firaun sekarang ada di museum yang ada di Kairo sekarang. Jadi, ko engka tau, Bu, Pak, meki lo mite Firaun, ko Massere. Iya. Ko engka tau majasi, Pak, makanja ballo jokka-jokka ko rekadeng engka anggotamu. Naita iye. Meko pada iye. Iya. Karena memang kata Allah dalam surah Yunus, kalau nggak salah itu ya, "Litakuna liman khalfaka ayah." Itu sarekkoammengngi, Bu, Pak, menjadi tanda-tanda kuasanna Puang Allah Ta'ala, kemudian menjadi nasihat buat orang-orang nanti itu yang ada di belakang. Nah, jadi, Bu, Pak, itu intinya. Jadi makkokkoe, iya tu perlu yaggurui pekku caranna makanja appassiwatta ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko makanja appassiwatta ri Puangnge, namo agami tajama, insya Allah napabbarakka Puangnge. Tapi ku majai, Bu, pa atikatta ri Puangnge, majai appassiwatta ri Puangnge, ai, namu aga tajama de to gaga gunana. Iya. Namu de gaga tajama tuli menreki umrah, tuli massumbaki, na mappadduaki magi ki mai, de gaga gunana itu. Cuma iya mitu, Bu, pa mappaddua itu, de tosi kapang je nawedding, Bu, pa sembarang kita menuduh saudara-saudara kita semudah dan segampang itu kita, apa namanya tu, memusyrikan orang. Okkoromi kamponna tauwe, dessa kokko maihe. Engka to maranja-ranja biccu. Mabboco-boco. De to kokkomi kampotta e. Ha? Engka to? Engka ga? De to gaga? Okkoromi kamponna tauwe engka gare anak wallinna. Gangkanna engka ranjanna biccu. Ais. Makanya banyak orang yang mengatakan musyrik ko iko. To manengka ja akkoro mupiara. Iya tosi au podang kaka, jangan dulu menganggap mereka musyrik. To pa dia idi de to nerissa karaga je ero. Yes, magi, Bu, pasinnangi makkutana ka makkoro kangka ka melo ka tanaiki kongka kottaro karaga je ero tapiara. Engka makkada anak walli, kaka aga tala anak walli, makkada anak walli. Maka ka apa ja itu? Maka ustaz nalasaiki nasa kode ne jampang ka tania tu walli setan tu. Paya tella walli makanja sipa'na. To? Apalagi ambo, indo ambo mu mucalla duraka paga anana. Makkuani ro ku korongka uruntu ranja-ranja biccu, maka ka siaga umuru'na iya anutta e. Makkeda engka tu matoa, siaga umuru'ta iye, umuru'na anutta iye anak wallitta. Makkedai, engkana kapang 40 taung umuru'na, Ustaz. Maka kamagi pe nabiccu ladde ranjanna, desa tu nasituju. Maka sembarang toje mupai kutaka kae, na iko sembarang mupoje podakku makkuaro. Oh, ini, Bu, Pak, menjadi persoalan dalam kehidupan kita. Bettuanna bagi saya itu tidak mudah, Bu, Pak, memusyrikkan orang, tapi saya tidak setuju kalau tidak sesuai dengan peraturan agama, toh. Nah, perlu diagguru anak monri makkuaro, pikku gi carana iye. Kalau mereka musyrik, di mana letak kemusyrikannya? Nah, sama itu juga saya tidak setuju saudara-saudara kita dari NU itu dianggap kuburiyun, penyembah kuburan, janganlah seperti itu. Artinya, de to ga kapang makkedai Puang, okko maneng mi Puang Allah Ta'ala, jangan terlalu gampang kita memusyrikkan orang. Kenapa, Bu, Pak? Karena ada hadis itu. Iya, ko itu te, Bu, Pak, musyrik, nenena musyrik, idi tu musyrik. Idi musyrik. Ko mutudu te kapere, nenena kapere, idi tu kapere. Maka jangan terlalu gampang memusyrikkan, jangan terlalu gampang mengkafirkan. Selidiki dulu, pelajari dulu. Sarekkuammengngi, Bu, Pak, tepat sasaran ki dalam. Pada satu dottoro itu, tu dottoro e, desa tu nakatulona kana manga kita pernah lebaku pabburang tanai ko jolo makkada malasaga ko. Tappa nalebbaki pabbura tu mapeddi ulu, nalengngi pabbura peddi wettang agana. Tambah lasammu. Seperti itu. Nah, jadi intinya, Bu, Pak, ya guru ya passiwangi ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, terutama sumpajangnge, agguruiwi etika sholat. Bagaimana caranya sholat kita ini? Make ga tau, Bu, Pak, napoda toma tau itu. Napoda toma tau kada, "Ustaz, magi pale yanu rajin massumpajang, magi na majamo sipa'na?" Maka ini na makanja sumpajanna itu. Tanna sumpajangnge makanja, aga senna maja. Majai carana massumpajang. Engka loka mattasia, Bu, Pak, bagian ukure. Engka to keyakinan makkada, namoje de tu massumpajang ko makanja mui sipa'e. Maka naseddi ko makkuero. Namo naseng ustaz de tu massempajang ko makanja mui sipa'e. Makkada kae, iyaro Nabitta Nabi Muhammad, maja sipa'na tu makanja sipa'na, kada makanja satu. Maka mepe Nabi Muhammad nassempajang mo makanja sipa'na, berarti ko salah. Tidak benar itu, hadirin yang kami muliakan. De na cocok itu kutu makkada namo de tu massempajang ko makanja mui sipa'e. Iya cocok assumpajang ko makanjaki sipa'mu. Kan makkoro to. Apa de to tu, Bu, Pak, na cocok ko tuli tu massumpajang tu masalah kedo. Kan begitu. Jadi sholat itu menuntun kita untuk memperbaiki sifat. Nah, inilah intinya ajaran agama Islam. Jadi makanya sempajatte taggurui massumpajangnge. Pekku carana te mabbaca Fatihah, pekku carana te roko, pekku tu bangkit dari ruku. Apa iya tu terutama migalana tu teko roko itu. Sami Allahu liman hamidah, depa je nallempu lekkana, weh, tappa roko sujud ni. Ai, de nassempajanna itu karena orang tidak tumanina. Iyaro wita make ka to makkoro, de sekadaga je palellung. Coba kare. Saking banyak orang seperti itu. Sami Allahu liman hamidah, de nallempu lekkana. Makkue tappa Noni suju. Engka to aga makkada, itu sebenarnya sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman. Maka tu kita sami Allahu liman hamid. Salah tu kan sami Allahu liman hamid. Engka to aga sami Allahu liman hamidah. Salah maneng ero. Mungkin malampe dana, selalu sami Allahu liman hamidah. Kan seperti itu. Jadi, Bu, Pak, agama kita ini adalah ajaran etika, ajaran akhlak. Maka mari kita sama-sama, Bu, Pak, mempelajari etika apapun yang kita lakukan. Sekali lagi, mabbaluki, mancaji pabbaluki, Bu, Pak, yang mengetahui cara-caranya sesuai dengan tuntunan ajaran agama Islam. Mancaji guruki, manjadi gurulah seperti apa namanya, guru, apa namanya, guru yang mengetahui cara tuntunannya. Kemarin itu, loka mattasia bagian yawa kure. Ada santri saya, saya bawa dua, siddi mabbawa oto, siddi sibawa ma. Yang satu itu makan pakai tangan kiri. Massinrui pakai lima kiri. Napodangngi makkakae, "Magi mupake lima kiri manre?" Makkeda, "De nasaba wisseng ustaz ko massinruka pake lima kanang." Makkaka, "Misseng moro, iko tu calon ustaz ko. Aga bettuanna, iya ko nita ko masyarakat manre tangan kiri, de naga gunamu tu. Keda aga ji ustaz e. Maka make pakai tangan kiri. Apa artinya, Bu, Pak, saya kasih satu begitu? Iyaro idi ustaz e, usahakan Anda menjadi contoh, bukan cuma pandai memberi teori. Ini seperti ini. Terus terang, Bu, Pak, upauaki di, dulu setelah saya selesai dari Mesir sekolah jurusan tafsir, ada dosen saya, saya tanya, iyaro dosenku, Bu, Pak, ais, maja kapang mungkin terlalu berlebih-lebihan kalau kita bilang, bennengang kau pa nabi, nengka nabi lantik pura Nabi Muhammad, ai, nulle alena kapang mancaji nabi, onro kanjana sipa'na. Onro kanjana sipa'na, Bu, Pak. Tidak ada orang yang cela beliau. Engka masigi'na, Bu, Pak. Ini profesor doktor ini. Tellu tingka bolana ko de usalai, masigi di kolom rumah lantai paling bawah, bolana na yase lantai dua dengan lantai tiga. Iya ko loki masigi'na massumpaja, Bu, Pak, napabbiringekki sandala'ta. Nalai sandala'ta nappa nataro konro sandala'e. Onro kanjana sipa'na to. Iya ko loki masigi'na, maderriki nakabbora teng, nakabbora kopi, nasuroki minum. Iya ko mega duina, nalekki duina, kadang ka dui malai. Saking banyaknya. Nah, utanai, Bu, Pak, wettuero, sempat saya tanya beliau. Iya makkokkoe selesaina makkuliah ko Al Azhar. Saya mengambil jurusan tafsir. Iya ko lisuka matu lo Indonesia, apa yang saya harus kerjakan? Apa yang saya harus kerjakan? Ternyata, Bu, Pak, siddi pesanna ko iya maponco ladde. Tapi itu sangat berharga dalam kehidupan saya. Apa kata beliau? "Allimin nasa bil qudwah." Ajarlah manusia dengan memberikan contoh. Ini rupa pesanna ro. Ajar manusia dengan memberi contoh. Iya ko musure to lo mabbere jama, iko lo jolo mabbere jama. Macca-maccurita lo mabbere jama, napalena lo mabbere jama. Aga yaseng. Kabura maktan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Musuro te massumbang, assumbang ko jolo iko aja, musuro te massumbang, dengka massumbang iko. Makkero to iko kan karena ustaz. Nah, seperti ini. Jadi, tomatoa malebbiku maneng ke hadir, idi manengngi. Walaupun kita tidak bergelar ustaz, tapi ternyata idi tu tomatoa malebbiku maneng ke hadir, kalau kita ingin sukses dalam membina anak-anakta, jadilah kita contoh buat anak-anakta. Jadilah kita contoh buat keluarga kita. Dena cocok tu yatteng anak mappelo, ko idi mappelo ladde. Dena cocok makkeda pajena mappelo. Ah, kan paje mappelo, ko tu mappelo ladde, kada iya, kau iya pole dui. Iko tu tatteng anak tu mappelo, paje tu idi. Paje tu i. Yatteng te massabu-sabu, ini massabu-sabu tu be aja. Jangan. Nah, alhamdulillah, di Pinrang itu saya lihat, salah sabu-sabu paling saya nggak tahu di tempat lain. Engka si di kampung, ada satu, itu ada diterapkan bahwa iya ko meloi mabbene tekkori paressa temeta. Nah, paressa temena tau e. Nah, inappa le pitang tomatoanna calongnge. Calon makkunrai siba calon timorane. Podang kadang kahe, wassele temena na atas tes urinnya. Nah, iya ko makkeda we, salamaki de to nakko anutta e. Nah, iya ko passabu-sabu umpamanya to, ero calon manittu e. Namo pura menre di e. Iya ko terbukti makkeda makko de to najaji. De najaji. Nah, iya mi ko makkeda ero calon matoa e pakkoni ro pa namo idi makko to. Pasiala di, musilaga-laga padammu. Makkuaniro. Nah, jadi, nah, ini Bu Pak penting sekali. Jadi hadirin yang kami muliakan, jadi iyaro idi Bu Pak makkokkoe, ilantikna Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujuannya adalah ikhrajun nasi minaz zulumati ilan nur, mengeluarkan manusia dari kegelapan menuju kepada cahaya. Pekku cahaya, aga gunana? Sarekkuammengngi napassalama'ki Puang Allah Ta'ala pole api neraka, napatamaki suruga Puang Allah Ta'ala, barakka'na yale contoh Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kesimpulan dalam ceramah ini, micawe ite mammaulu Bu Pak, pesan saya di, iyaro idi mammaulu e, ammaulu mokki. Tapi ko mammaulu ki aja ta mammaulu-maulu. Iya kita lai mammaulu-maulu, mallage tellu laleng masigi, maccari pamana karpe. Aja na, kan makkuero to. Silakan bermaulid. Nah, karena kenapa? Dengan maulid itu kita akan mempelajari sejarahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan maulid kita Bu Pak mempelajari sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sarekkuammengngi weddingngi yaccinroi na salama'ki lino, salama'ki akhirat. Iyaro pale iyaro idi, de' namelo mammaulu, silakan kalau Anda tidak mau bermaulid. Cuma satu pesan saya, tausahakan tu male contoh Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak usah kita perdebatkan hukumnya. Ih, apa pada tapahat tu. Namo pekko cara nanti mateng ti mammaulu, pammaulu tette melo mammaulu. Iyaro de' nami mammaulu, namo age gorengngi, tette de' namelo. Nah, idi bani, jadi pada tipigone anutta. Melo meni lerita mammaulu, ega de' nammaulu, kega maja sipa. Nah, ya ko idi pammaulu maja sipa, apa ji mammaulu. Ega gunata mammaulu, ko tu maja sipa mato. Nah, iyaro de' nammaulu na maja sipa umpamanya, ammaulu ko pada makanja sipa. Nah, iya. Ko maja sipa umpamanya ka, ini nama bustu utami makarimal akhlak bareng soro pambangi. Ya guri, tidak usah kita saling menyalahkan. Nah, oleh karena itu, hadirin yang kami muliakan, matanre nessoe, pada loki mebbu Pak tu pada millau doa di. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menuntun kita sarekkuammengngi pekku carana naweddingngi yale contoh Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarekkuammengngi nalengngi apatiro Puang Allah Ta'ala dalam mengarungi kehidupan dunia yang cukup sulit ini. Bare salama'ki lino, salama'ki akhirat, insyaallah taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.